Zanim poznałam Boga i zanim zbliżyłam się do Jezusa, żyłam w tradycyjnej katolickiej rodzinie, która chodziła do kościoła tylko z przyzwyczajenia. Nasze relacje w rodzinie też nie były najlepsze, często się kłóciliśmy. Kiedy moja siostra zachorowała, nasz znajomy, dokładnie stary znajomy taty, zaproponował, żebyśmy przeszli Alfę w domu. Na początku wydawało nam się to bardzo dziwne, do końca też nie rozumiałam, o co chodzi, ale kiedy zakończyło się tych 10 spotkań i kiedy przeszliśmy modlitwę o napełnienie Duchem Świętym, moje życie naprawdę się zmieniło. Poznałam bliżej Boga, nasze relacje w domu również się poprawiły. Zaczęłam Boga traktować jak przyjaciela, a nie jak tylko jakieś odległe stworzenie. Nauczyłam się modlić, rozmawiać z Nim. Teraz wiem, że mogę na Nim polegać. Wcześniej grałam bardzo dużo na gitarze, a po Alfie odkryłam, że mogę robić też to na chwałę Boga i że mogę posługiwać grając i prowadząc uwielbienia. Teraz we wspólnocie, w której jest też cała moja rodzina, prowadzę uwielbienia dla wspólnoty. Biorę też udział w organizowaniu Alfy dla młodzieży. I robię to dlatego, bo spotkanie z Bogiem było najlepszym, co spotkało mnie w życiu i chcę, żeby jak najwięcej osób mogło też tego doświadczyć.